Makumu ya swiendlo swa lunya na tihanyi. Namuntlha a ku ri siku ra ntshovelo eka Xoba. Mihloti a yi khuluka loko muavanyisi a karhi a nyika xiboho eka khoto ya le henhla ya Joni. On count one of the indictment, I found you guilty of the premeditated murder of Tshegofatso Pule. Endzhaku ka ku tengiwa ka nandzu lowu malembe 2 na tin'hweti 2, laha ku nga vitaniwa 13 wa timbhoni, khoto yi ringete ku kumisisa ku ri kahlekahle ku humelele yini hi siku ra vumune ra Khotavuxika hi 2020. Khoto a yi tshembele ngopfu eka vumbhoni bya Mzikayise Malephane, loyi a ku rhumiwe yena ku ya dlaya. Yena se u voniwe nandzu naswona u le ku hakeleni ka xigwevo xa yena xa malembe ya 20 ku dlaya Tshegofatso Pule loyi a bihile emirini. I do not accept that Mr. Shoba's visits and telephone calls to Mr. Malephane were about the purchase of cigarettes, because I do not accept that Mr. Malephane ever sold them. That begs the question of what Mr. Shoba's visits were really about. Once I have rejected Mr. Shoba's evidence that they were about cigarettes, there is no evidence before me that they were about anything other than arranging Ms. Pule's death. The strategy was first get Malephane so that we can get through to Shoba. But then we needed witnesses to corroborate what Malephane was going to say in court. So we also extend our gratitude to those witnesses as the NPA. Eka vandyangu se ku na ku ntshunxeka. We are very satisfied with the judgment. Look, Tshego is no more. It doesn't matter what happened now, the sentence, but it's no longer a suspicion, it's a fact. There is some kind of closure. We are happy that at least the justice did take place. It is a victory. It is tears of joy, but also those of sadness, because for the very first time we can actually sit back and begin grieving and begin processing every single thing that the past 2 years has done to us. This man must rot in jail. We don't have time for the people who are like Shoba in this country. We are saying they are turning this country into a banana republic and they must rot in jail. Shoba u ta vuya ekhoto hi siku ra vu-10 ra n'hweti ya Mudyaxihi ku ta twa xigwevo xa yena.